Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam ukhuwah, salam kasih sayang dan salam KML. Saya ucapkan kepada ahli panel dan rakan-rakan yang dikasihi serta dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala karena dengan limpah kurnia dan izinnya kita dapat bersama-sama dalam diskusi ilmiah pada tengah hari yang mulia ini, yaitu forum tentang konsep asas ilmu pengetahuan menurut Islam. Hadirin yang dihormati sekalian, berburu ke padang datar dapat rusak berbelang kaki, berburu ke palang ajar bagai bunga kembang tak jadi. Pantun 4 kerat tadi membawa maksud menuntut ilmu biarlah dengan cara yang betul dan bersungguh-sungguh. Jika tidak, ilmu yang dituntut akan hilang atau sia-sia sahaja. Manusia dituntut mencari ilmu sehingga ke akhir hayat. Sebagaimana sabda junjungan besar kita Nabi Muhammad SAW yang bermaksud, sesungguhnya menuntut ilmu itu merupakan kewajiban bagi setiap muslim. Hadis riwayat Ahmad dan Ibnu Majah. Rekan-rekan yang dikasihi dan dihormati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Sebelum kita bersulam bicara, sebelum ilmu menusuk dada, kata orang tak kenal maka tak cinta. Oleh itu, sebelum saya memulakan perbincangan kita pada pagi ini, izinkan saya memperkenalkan terlebih dahulu ahli panel kita pada hari ini. Baiklah, ahli panel kita yang pertama yang nampak ayu berbaju kurung, yaitu saudari Siti Suziana binti Supardi. Apa kabar saudari? Terima kasih saudari moderator. Alhamdulillah, saya baik-baik sahaja. Baiklah, ahli panel kita yang kedua pula nampak pendiam tapi sangat petah dalam berkata-kata, saudari Nur Syahkinawati binti Rosmin. Apa kabar saudari? Alhamdulillah, kabar baik saudari moderator. Seterusnya, ahli panel kita yang ketiga yang cantik lagi bergaya, saudari Nur Syafika binti Yusuf. Apa kabar saudari? Alhamdulillah, saya berada dalam keadaan yang baik. Salam forum buat semua. Alhamdulillah, nampaknya semua ahli panel kita dalam keadaan sihat walafiat. Baiklah, seperti yang kita sedia maklum, tajuk forum kita pada hari ini ialah konsep asas ilmu pengetahuan. Dari perspektif Islam, ilmu ialah suatu himpunan pengetahuan manusia hasil usaha pemahaman manusia yang lengkap merangkumi semua aspek, struktur, sistem, hukum-hukum yang berkaitan dengan sesuatu yang dikaji dan diselidiki sehingga dapat memberi keyakinan di hati untuk mengamalkannya dengan benar. Dan ilmu tidak hanya terbatas pada dapatan empirik sahaja. Ilmu Islam terdiri atas asas sumber nakliyah yaitu wahyu dan tidak menolak faktor akliyah yang berasaskan penyuburan akal dan perkembangan pemikiran. Diibaratkan sebagai pokok juga, akar tunjang bagi pokok itu ialah akidah. Akar-akar yang lain dirujuk sebagai ibadah, akhlak, syariah, dan lain-lain. Akar tunjang yang mantap dan subur bagi menumbuhkan batang, dahan-dahan, ranting-ranting, daun, bunga, dan buah adalah hasil kekuatan akidah yang jelas membentuk pemandangan alam atau tasawur yang lebih sepadu dan fitrah sifatnya. Baiklah, tanpa membuang masa, saya ingin bertanya kepada ahli panel kita yang pertama, yaitu saudari Siti Suziana. Bolehkah saudari memberikan penerangan berkaitan tentang pembagian ilmu? Silahkan saudari. Awal bismillah pembuka bicara. Terima kasih saudari moderator. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada sidang hadirin yang dihormati. Berbalik kepada permintaan saudari moderator, pada hari ini saya akan memberikan definisi pembahagian ilmu. Ilmu terbahagi kepada dua jenis, yaitu ilmu akli dan ilmu nakli. Ilmu nakli adalah ilmu yang berasaskan Al-Quran dan Sunnah Rasulullah SAW. Ilmu ini biasanya dikenali sebagai ilmu wahyu. Jenis ilmu ini mempunyai fardu ain serta fardu kifayah, iaitu ilmu yang wajib dipelajari oleh semua Muslim. Yang mengandungi ajaran-ajaran mengenai akidah, syariah dan akhlak yang tidak akan mampu dicapai melainkan dengan perantaraan wahyu dan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Ilmu ini bersifat mutlak dan paling tinggi tahapnya. Ia berada di luar jangkauan fikiran dan dari cerapan panca indera manusia. Ilmu inilah yang menjadi santapan rohani manusia dan pedoman yang bernilai abadi. Selain itu, ilmu inilah yang boleh memimpin manusia ke tahap mengenal Tuhan dengan sebenar-benar pengenalan melalui tanda-tanda kewujudan ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang menggambarkan kekuasaannya.
Secara ringkas, ilmu inilah yang membawa manusia mengenal Al-Quran dan Sunnah Rasulullah SAW. Jenis ilmu yang kedua adalah ilmu akli atau sering dinamakan ilmu fardu kifayah. Ia adalah ilmu yang diperolehi melalui akal manusia. Ilmu ini mencukupi ilmu kemasyarakatan termasuk ekonomi, pentadbiran dan sebagainya. Ilmu ini diperlukan bagi kesempurnaan hidup manusia. Manusia memerlukan pengetahuan tentang alam fizikal dan masyarakatnya untuk membolehkan menghayati dengan maksimum pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menjalankan fungsinya dengan penuh ketaatan sebagai Khalifah Al-Ard. Kewajiban menuntut ilmu ini hanya terbatas ke atas segolongan manusia sahaja. Jika terdapat segolongan umat Islam mempelajarinya, maka terlepaslah tanggungjawab umat Islam yang lain. Sebaliknya, walaupun seorang dalam satu masyarakat tersebut mempelajari ilmu fardu kifayah, hukumnya bertukar menjadi fardu ain pula. Kesimpulannya, bagi yang mempelajari ilmu fardu kifayah bukanlah bermaksud dia terlepas bebas dari menguasai dan mematuhi tuntutan ilmu fardu ain. Setakat itu saja penerangan saya berkenaan definisi pembagian ilmu. Oleh itu, saya serahkan kembali kepada saudari moderator. Terima kasih Saudari Siti Suziana. Begitu jelas sekali penerangan yang disampaikan oleh ahli panel sebentar tadi. Jelas diperkatakan kepada kita bahwa ilmu itu terbahagi kepada dua, yakni ilmu nakli dan akli. Rekan-rekan sekalian, oleh hal yang demikian, setelah mengetahui tentang pembagian ilmu, eloklah jika kita meminta pendapat ahli panel kita yang kedua, yaitu Saudari Nur Syahkinawati, untuk menerangkan tentang adab-adab dalam menuntut ilmu pula. Dipersilahkan saudari. Assalamualaikum dan salam ukhuwah saya ucapkan kepada barisan panel, saudari moderator, dan sidang hadirin hadirat yang saya hormati sekalian. Dalam menuntut ilmu, adab merupakan perkara yang penting dalam diri seorang penuntut ilmu tersebut. Adab yang dimaksudkan dalam hal ini ialah adab ketika menuntut ilmu. Terdapat banyak adab yang perlu dipatuhi ketika seseorang itu menuntut ilmu. Memang kewajiban ke atas setiap muslim dalam memastikan niat ketika menuntut ilmu adalah kerana Allah dan bukannya untuk mencari habuan dunia yang sementara. Kerana Rasulullah SAW pernah memberi amaran yang mana Allah akan menyediakan tempat di dalam neraka bagi mereka yang menuntut ilmu untuk kesenangan dunia semata-mata tanpa memikirkan maslahat Islam dan umatnya. Dalam arti kata lain, ilmu yang dituntut bukanlah untuk mendapat tempat dan kedudukan serta kerja, tetapi adalah untuk menjauhkan kita daripada kejahilan yang mana menjadi perisai kepada diri kita. Ingatlah bahawa orang yang benar-benar ikhlas dalam menuntut ilmu sahaja yang mampu memiliki sifat merendah diri. Dalam menuntut ilmu, kita hendaklah ikhlas kerana Allah Ta'ala dan seseorang tidak akan mendapatkan ilmu yang bermanfaat jika dia tidak ikhlas kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehubungan dengan itu, adab yang perlu dititik beratkan juga adalah berusaha dan bertawakal dalam menuntut ilmu, di mana bersungguh-sungguh dalam pembelajaran tanpa menghiraukan keadaan sekeliling, dengan menghindari perasaan malas dan mudah jemu dalam menuntut ilmu. Dalam menuntut ilmu diperlukan kesungguhan. Tidak layak para penuntut ilmu bersikap malas dalam menuntutnya. Kita akan mendapatkan ilmu yang bermanfaat dengan izin Allah apabila kita bersungguh-sungguh dalam melakukannya. Rasulullah SAW pernah bersabda, 2 orang yang rakus tidak akan pernah kenyang. 1. Orang yang rakus terhadap ilmu dan tidak pernah kenyang dengannya. 2. Orang yang rakus terhadap ilmu dan tidak pernah kenyang dengannya. Hadis ini dipetik daripada Al-Baihaqi. Di samping itu, kita mestilah bertawakal kepada Allah agar
kejayaan yang diimpikan menjadi milik kita. Tawakal yang dilakukan mestilah memenuhi syarat, yaitu bahwa tekun, yakin, berusaha, tidak pernah putus asa dan menyerahkan keputusan sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu sahaja daripada saya. Kembali kepada saudari moderator. Terima kasih kepada Saudari Nur Syahkinawati atas penerangan yang utuh lagi berisi. Sudah terang lagi bersuluh bahwa dalam kita menuntut ilmu, kita sesungguhnya mestilah mengaplikasikan adab-adab ilmu yang telah dibentangkan sebentar tadi. Hal ini kerana tanpa adab dalam kita mencari dan mengumpul ilmu hanyalah suatu usaha yang sia-sia. Kerana ilmu tanpa adab seperti api tanpa kayu bakar. Ingatlah bahwa adab dulu baru ilmu. Orang yang beradab sudah pasti berilmu. Namun, orang yang berilmu belum pasti beradab. Baiklah, kita teruskan lagi dengan panel yang seterusnya. Saya ingin menanyakan persoalan selanjutnya kepada ahli panel yang ketiga, yaitu Saudari Nur Syafiqah. Bolehkah saudari menerangkan dengan lebih terperinci tentang kelebihan orang yang berilmu? Silakan, saudari. Terima kasih saudari moderator. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada para hadirin yang dirahmati Allah sekalian. Allah Subhanahu wa taala pernah berfirman dalam Al-Qur'an yang artinya Allah meninggikan beberapa darjat kepada orang-orang yang beriman di antara kamu dan orang-orang yang berilmu atau diberi ilmu pengetahuan, dan Allah Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Ayat di atas dengan jelas menunjukkan bahwa orang yang beriman dan berilmu akan memperoleh kedudukan yang tinggi. Keimanan yang dimiliki seorang itu akan menjadi pendorong untuk menuntut ilmu, dan ilmu yang dimiliki seorang itu akan membuat dia sadar betapa kerdilnya manusia di hadapan Allah. Hal ini sejajar dengan firman Allah, sesungguhnya yang takut kepada Allah di antara hamba-hambanya hanyalah ulama, yaitu orang-orang yang berilmu. Antara kelebihan orang-orang yang berilmu dalam menjadi seorang hamba Allah yang bertakwa. Dengan ilmu yang ada, akan menyadarkan seorang itu betapa kerdilnya mereka jika dibandingkan dengan kuasa Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya akan meningkatkan ketakwaan mereka kepada Allah. Orang yang berilmu sebenarnya lebih tenang dalam hidupnya. Ini kerana dengan ilmu yang dimilikinya, ia dapat bertindak mengambil keputusan dalam sesuatu masalah dengan fikiran yang waras dan tenang. Ilmu yang dimilikinya itu akan menjaganya. Ilmu juga dapat membentuk kepribadian yang baik dan menjadikan seorang itu lebih bertakwa dan cintakan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul-Nya. Selain itu, ilmu dapat mengangkat derajat seseorang kepada derajat yang tinggi di sisi Allah dan masyarakat. Firman Allah yang bermaksud, Allah mengangkat beberapa derajat orang-orang yang beriman dan orang-orang yang diberi ilmu pengetahuan. Surah Al-Mujadalah ayat ke-11. Orang yang banyak ilmu akan sentiasa dimuliakan orang dan masyarakat sekelilingnya. Biasanya, mereka akan senang didekati oleh orang kerana pribadinya yang berilmu. Carilah ilmu walau sampai ke negeri Cina, kerana sesungguhnya menuntut ilmu itu wajib bagi setiap Muslim. Sesungguhnya, malaikat akan meletakkan sayapnya bagi penuntut ilmu kerana rela atas apa yang dituntut. Hadis riwayat Ibnu Abdul Bar. Dari hadis tersebut, semakin jelas komitmen ajaran Islam pada ilmu, di mana menuntut ilmu menduduki posisi fardu wajib bagi umat Islam tanpa mengenal batas wilayah. Tuntasnya, kehidupan orang-orang yang berilmu akan sentiasa diberkati hidupnya di dunia dan di akhirat. Anda pelajarilah segala ilmu-ilmu yang ada di dunia ini, kerana selagi ia tidak menyesatkan dan menjauhkan seorang hamba itu daripada Allah Subhanahu wa taala. Ilmu Allah itu terlalu banyak. Jika air lautan dijadikan dakwat untuk menulis segala ilmu Allah, nescaya akan keringlah lautan di bumi ini. Sekian daripada saya. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sungguh intelektual pemikiran saudari panel kita yang ketiga. Terima kasih saudari Nur Syafiqah atas penerangan yang sungguh jelas sebentar tadi. Baiklah rakan-rakan sekalian, kesimpulan yang dapat saya simpulkan ialah menuntut ilmu merupakan kewajiban kita sebagai umat Islam. Tanpa ilmu, kita tidak akan dapat bersaing secara sihat dengan orang lain yang mempunyai ilmu pengetahuan yang sangat tinggi. Tanpa ilmu, kita akan mudah dipergunakan kerana akal yang tirus.
Tanpa akal juga, diri kita akan susah mendapat kejayaan dunia akhirat karena sesungguhnya ilmu merupakan asas kehidupan yang amat penting. Oleh hal yang demikian, orang yang berilmu pula tidak bolehlah riak dan hendaklah sentiasa menggunakan ilmu yang ada ke jalan yang benar. Baiklah, sebelum kita mengakhiri bicara forum kita pada hari yang mulia ini, terimalah serangkap pantun yang berbunyi, tuailah padi antara masa, esok jangan layu-layuan. Intailah kami antara nampak, esok jangan rindu-rinduan. Sekian saja untuk hari ini. Terkasar bahasa, tersilap bicara, mohon dimaafkan. Sesungguhnya yang baik itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala dan yang kurang baik itu datangnya dari kekilafan diri kami sendiri. Wallahu alam. Saya akhiri forum kita pada hari ini dengan lafaz yang mulia. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.